hello, Pack. Welcome back to another not so daily video. What's good? Yo, we're coming back with my school president. It's been a hot minute. Episode 9 of my school president. I actually got confused because in the schedule I put episode 9 of Only Friends. But we're on episode 8 of Only Friends. Episode 9 of my school president. That's right. That means we're finishing them up pretty soon. Really soon. We got 4 episodes or so left. And then we're going to have new polls for new BLs and K-drama because we're actually also finishing up Twinkling Watermelon with Rob. So we got 3 new shows coming. So stay tuned. It's going to be hot. It's going to be crazy. It's going to be so many polls, so many posts. Make sure you guys don't get confused. Make sure you guys read everything. You know what I'm saying? Make sure y'all read. And guys, because it's quite confusing. For everyone on YouTube, you're like, what you mean Only Friends almost done? It's over on Patreon. There's so much content over there right now. But right now, we're going to focus on episode 9 of My School President. Last time around, we got... Dude, it's been so long that I'm actually forgetting their names. However, Mr. President, he didn't take his test or go to the networking event to be a doctor. He went over to see how Gun was gonna perform, and then the teased with a kiss on the forehead. Let's see what happens today. This drama is totally different than Only Friends, which is nice. Here's a nice little change. It was getting a little spicy, as I think. It was. We're about to get there. Either way, hopefully you're all enjoying. Let's get down to the comments and then on to the video. David, take it away with C. C, thank you for commenting, C. Once again, we love you so freaking much. All right, we love... Let me make sure I'm recording my audio. That would be tragic. Yes, I am. All right, that would C. Be tragic, dude. Let's read your... What damn was it called? Whatever. Okay, so I couldn't comment earlier and I'm commenting now. Hopefully you guys will have time to read this. We'll make time right now. I think I've said it before, but I'll say it here again. This is hands down one of my top 3 EPs. And it's all because of how mature the relationship is, and it doesn't have anything to do with sex. Which is why it's so different than OnlyFans, you know. OnlyFans. David's got something else on his book. Oh boy. He's got sex naughty. The entire maturity is in how much they understand themselves, each other, and their priorities and dreams. I keep telling this over and over, but I can't stress enough of how green their relationship is. From day 1 until the last episode, they've always been understanding of each other. I've never heard of a green relationship scene, not gonna lie, so don't really... I can, from context clues, I'm assuming that's healthy. Right, I've never heard of green is usually related to jealousy and the green monster. Okay, I want to give. Well, no, green is usually related to like how new something is. New, like vegetables. Oh, a green vegetable. Because in wrestling, they're like, oh, he's really green. That means he's really new. Or like before something gets ripe, it's usually green. You know, like a mango. Like new. Like a baby. Banana. A baby. Like babies are usually like babies green. You know? Unless you're the host, baby. Either way, thank you, Kev. I want to give a brief timeline about Gun's feelings from what I understand. Tinn, of course, has been in love with Gun since the series began, so yeah, can't tell anything about him other than the fact that he's a complete simp and will continue to be a simp even after the series ends. From episode 1 to episode 3, we can see how Gun had negative reactions to anything Tinn does because he saw him as an enemy, someone who wanted to shut down his music club. Honestly, Tinn is the worst flirter in the world. He was literally he looked like an enemy to us, like in the first episode. And from Gun's point of view, that's quite right. In the end of episode 2, they come into a deal, and throughout episode 3, Gun starts to see Tinn as someone he can start to rely on, someone who actually wants to help him. But he was confused about the reasons. Then in the end of episode 3, after the stare down, of course, we see how Gun starts to see Tinn as, well, more than a friend. The best thing is that Gun didn't even have a whole meltdown over the fact that he was in fact attracted to a boy, and that's all credit to the writers of Gun's characters and how Fourth portrayed it. And as we also know, this is GGMM TV, so therefore in this world is all right, you know. I don't think, it's all right. The last few moments of episode 3 is my favorite because we can actually see him go from wait a minute to oh my god, I'm so in love. It's so amazing. In episode 4, Gun decides to start flirting with Tinn, trying to see if he gets flustered, but I love episode 4 mostly because they actually have a heart-to-heart talk amongst each other. They talk about their childhood days, their dreams and aspirations, and Gun gets the confirmation that Tinn likes to hear him sing. And I think that's a huge step for Tinn and Gun.
the pinky holding that ruined the whole fandom was probably the most pivotal scene of all time. Tinn taking a shaking step ahead, Gunn reciprocating. That was amazing. See, that's where you get a my school president, because it's so green, as you said, and innocent. Very like pinky. Innocent, yeah. That's what breaks the whole fandom. I still have flashbacks of Korn and Only Friends, man. David, let it go. I can't. They were shaking the bed. Episode 5 was mostly devoted to Gunn failing and realizing the lanes Tinn would go to help him. Tinn is basically being a shoulder to cry on for him in episode 5, and by the end of it, the whole confession was brought on. Now you can see in episode 6 how Gunn realizes that he might not be the only one with a crush, and that Tinn might like him as more than a friend too. He keeps switching between nope, that can't be, and maybe he does like me, many times until he got concrete proof when he told Tinn about the song. I feel like, and many agree, that Gunn knew Tinn was talking about him during the poolside confession, but he wants to hear Tinn say it. And our boy keeps chickening out until finally he just says outright that he likes him, and Gunn reciprocates. They're now in the supposedly talking stage, but they're basically dating now. Are they really dating now? Okay, I see that. Right. I mean, they didn't say anything, you know. So just saying, I think Gunn is a person David's that like, needs. Gunn is verbal a person agreement that needs really clear details. Just how we've seen the whole episode and how Gunn's personality is here. Mm-hmm. He's very aloof. Throughout episode 7, we start to see Gunn trying to maintain himself without getting swept out in the massive tide that is Tinn. Oh yeah, that's when Tinn is being so freaking aggressive. Holy crap. And Tinn goes into the aggressive loving right from the start with the shameless winking at school assembly, kiss during the phone call, in front of Poor, who's thankfully dense to realize what just happened, and holding hands and kissing hands, which was thwarted right away in class. Plus the Romeo-Juliet thing, but the best thing about episode 7 comes when they decide to have a conversation to clear the whole eunuch misunderstanding, rather than dragging it into a couple more episodes, which is usually how all BL dramas are like. And then, by the middle, Gunn realizes that love isn't an enemy to a musician, but rather an inspiration. I love that part. That part right there is, I think, really, really important to my school president. Gunn realizing that love isn't an enemy, but inspiration. Therefore, they can take away that stupid rule. Because I find it so funny that one incident made him think that. Like, right? Dude, if anything, you should get your hearts broken. You can write better songs this way. Just ask any Taylor artist. Swift. Any artist. You gotta use that inspiration. Because now he's singing love songs with meaning, or rather, he's singing love songs for a specific audience with feelings. By episode 8, they're already full on dating, but this is the moment I actually realized that Gunn's character has been written so well. In episode 7, he just jumped into conclusions because he kept thinking of love as a bother, even though he liked Tinn. But after clearing the misunderstanding and having their first first hangout, and realizing that love is a good thing for a musician, you can see how he has decided to take the relationship as something amazing. He has started to respect the relationship, to respect Tinn in his decisions. He knows that now that Tinn is wholeheartedly in love with him, and he doesn't take advantage of it. As a BL character, this is a whole other level. Tinn Gunn said no toxicity in this area. I actually love how Tinn managed to calm Gunn down before the first performance and actually told him the reason why he can't come to it. And the mature way Gunn took it by saying that both of them have their priorities and they can't do anything about it. That's amazing characterization. I completely agree with you with that. They're really mature when it comes to that, and they're really mature in like other aspects, which is really interesting. I was anyway in love with the series, but start to fall in love with their love and understanding here. Oh, you fell in love with their love. That's so cute. And I'm happy to say, and it won't be a spoiler, that this love and understanding continues throughout the series. There might be some hiccups, but they solve it in the same episode itself and don't give up
and Don't Give Up Panic Attacks. I honestly love their love and couldn't watch any other series because of how toxic they are. Only friends. Also, after you finish My School President, can you watch the 2 episodes of My School President in Our Sky 2? And after that, there's a super special episode. It's actually 15-minute detergent ad. It's a 15-minute detergent ad, but it's definitely an episode. You can watch it before the 2 Our Sky 2 episodes 2, since that will confuse you. Also, I would keep asking you to watch Moonlight Chicken. Ham and I and Ford's relationship there made a whole fandom cry and yearn for a separate series just for them. Also noteworthy, Moonlight Chicken was made when they were still 17 years old. That was actually their debut series, but as 2 characters who had to communicate with Thai in TSL, Thai Sign Language, they did a really amazing job. If I'm not wrong, this is the first time a BL couple had ever been represented as disabled. I'm so sorry I ranted again. Thank you guys. I love you all. Yo, see, it's fine. It's completely fine. You know what? I just drink some water. We'll be good. But either way, your comment was super informative. And it got us right back into the drama. Made me remember all the details about it. So thank you for your comments. Wonderful comments. And to go off with what you said about like, oh, checking out these episodes. Maybe we will, because we don't. At the same time, we don't want to start 2 BLs at the same exact week. The same exact week or really close, because then it's hard for us to get to know the characters and stuff. It's like too many new things in one go. So we might put those in there. But so with Our Sky, do we not have to watch the other episodes? It's just 2 episodes. So what we're gonna do, and we most likely have to do, I don't get how we've that been works, asked. so We I'm gotta put a post up. So guys, yeah, I'm pretty sure you're gonna comment here, but also gonna put a post up because I know there's a lot of things to watch in order for us to understand Our Sky, and I want to understand, okay? Because they're actually really nice series. Because if we have to watch something else before, we don't want to like just watch the 2 episodes of My School President. Just because it is My School President. We'll probably do it. We'll probably ask people. And then Moonlight Chicken. I don't know. I haven't seen it up there, but it might get up there at one point once we watch other BLs. So hopefully we get to watch it. But thank you again, C. You're awesome. And then Sam says, I'll take it away, David, because you read so much. Sam says, let's go. I'm so excited. And then Mo says, I just have to say the reason that so many of us fell in love with this series is because of the communication and maturity they have. In any other BL, the fact that Tinn couldn't come to watch Gun play would turn into a 2 or 3 episode long argument. Tinn and Gun's relationship is so refreshing because even though they're so young, they both have enough respect for each other to communicate and see the other person's side. Also, I'm pretty sure it randomly rains in Thailand for like 10 minutes at a time, so their story was actually believable to the mom. Also, Tinn didn't ruin his future believing the seminar. It wasn't the actual interview with the professor of medicine. It was just a chance to get acquainted with him, to make his chance at the interview and getting into the school of medicine easier. Nice reaction. Thank you, Mo. Thank you. What is it? Bless you. Okay. But I mean, yeah, their relationship is very mature. Like they talk like nobody's business. You know what I'm saying? Because it is so frustrating for both of us. Sometimes it's like, no, just do this and just do that, and then they do it. Yeah, actually, and then, you're right. Like the problems don't really come from that. They come from other things. So obviously the show can still be interesting without it being annoying sometimes. But that's also very like real life like to have problems from the miscommunication. Like, you know, like that's true. You miss saying one thing or you don't say it the right way, and it can just go spiral. And then with the Thailand, like raining for 10 minutes, but you can tell when there's rain on the floor. It doesn't just dry up in like 2 minutes. So I still don't think, you know what I'm saying? Unless you came in and then it rained. I don't know. We live in Florida. Well, we used to live in Florida. There were times where it would like monsoon and then you walk out, it's like nothing happened. But the floor is still wet. Yeah, that's true. That's true. But I remember one time I was like walking Sky, and I shit you not, I saw the rain coming towards us because it was that dense of a rain, and it was just like coming closer. You know, like those cartoon type of clouds. I've never seen that in my life. They just and it was so funny because I was like a cartoon. I was with Sky. No, I was trying, but Sky wasn't moving, and then we both got drenched.
he was like, oh God, it's starting to rain. And he's like, let me pee real quick and let me poo. And then he finally did because he was sniffing grass before then. I was like, I told you, Sky. Amber Ibanez then says, this is one of my fave episodes of the series. It's just so cute and funny. Drunk Gun had me dying. I don't think them eating is what everyone is against. I'm pretty sure it's them having a barbecue in the middle of the club room. Kind of a safety hazard, LOL. Why can't they just order steak? That's so true. They want their shit fresh. They're just asking for a little too much there. They're about to start a fire in the school. I love that. I love that take, Amber. I'm gonna heart that. I love that. It's funny. Funny comment. And then, thank you, Amber. That was a fun comment. And Drunk Gun was really funny, I do. It was so ridiculous. And, Alex then says, I like the new intro of the show. Haha, I need to learn to be more specific. LOL. Yeah, we got confused. We were like derailed for like 3 minutes. Yeah. I agree with David. Mozilla is the way. Y'all are wild. This was a cute episode. Mozilla is never the way. Chrome I can't trust Chrome these days, bro. Chrome. I don't know. I've been okay so far. Out. Especially like okay for uploads and whatever, it crashes out. Granted, Chrome is like the go-to. Is like, you know, when you think of a phone, you think of an iPhone, yeah. just because it's so simple and you go. But no, Mozilla's the way. Sorry, Kev. Tinn and his imagination are hilarious. They had a lot of cute moments too. When Gunn sees Tinn walk into the concert, my heart. And don't worry about Tinn missing his meeting. He'll live. LOL. Wait, so are we not getting my school president reaction next week? Tears. It was only a week. We came back relatively quick. That's right. We tried to. Hope we okay. did pre-record. We did record little things for Only Friends and my school president that we thought would be fun for y'all to watch with us. Alex then says, wait, I have more to say. I haven't seen anyone mention, I think originally, like when the mock trailer came out, the gun sound love triangle thing was going to be like an actual plot, but they ended up scrapping that, which is good because that's such an overdone trope. Also, if you're recommending new BLs, can y'all add Pit Babe to the poll? Just ended it and it was so good. Well, hopefully it gets added to the poll. We don't choose the poll. We ask you guys to The post, poll chooses right? us. So guys, get ready for that. Also, a Ruby suggestion post is coming up because we're actually gonna finish it this week or next week. And then we need new suggestions. So make sure if you're on the Ruby tier, be on the lookout. We'll probably do it. We'll probably put a post on the little what is it on the schedule of when we're gonna post it and what time. Usually 12 p.m. Eastern Standard Time. If y'all wanna know. Yeah. And then Cat R says, yeah, as Amber said, they aren't in trouble for eating in the room, but for cooking in the room. LOL. They almost burnt the school down like 3 times with that cookware, and it was just a safety hazard to have a whole hot plate burner in a small enclosed room with boiling liquids and smoke. If they had ordered takeout or microwavable food that they could heat up in the microwave cafeteria or something, then I don't think they'd get in trouble. I mean, Tinn's room didn't care about them buying snacks and bringing them back to the room. LOL, this episode was definitely super fun. Honestly, that's just being spoiled then. They're just being dumb. It'd be annoying. Now that you guys are clarifying that is the case, they annoy me more now. It's so much more annoying. Who allows this them club to have annoys me even more now. I'm on the side of the principal now. Me too. Dude, everything about this club is so annoying. The rule, the fact that they don't practice enough. Yo, they got a professional dude to come and put order. They didn't like that. They didn't want it. They did though. They did eventually. It's a good balance. LOL, this episode was definitely super fun. I love the dramatic scenes of Q warning to Tinn about gun and sound. It was giving telenovela, Indian soap opera, editing and acting. Also, I don't think Gunn was actually Kiss Sound's wrist. I think he was just holding his wrist and looking closely at it. And Tio got super mad and over dramatized it. LOL. Dude, when I saw a kiss. You tell me that wasn't a kiss? I thought I saw a kiss too. And Bang PD then says, right, this episode just assured my appreciation for Tinn and Gunn. And then you go on to say, I was just going to tell you that Tilly Birds actually wrote a song for Gemini and Fourth. One of the members named Third wrote it at Third. And that's funny because Third wrote it for them. And it's called You're Blushing. I recommend that. They're very cute. Oh, okay. Tilly Birds please was react awesome. to the You're Blushing music video. And then C also said, Hada said that. And then C also says, please react to You're Blushing. It's so good. Well, maybe perhaps. We'll write it down. That's a good shout right there. Hell yeah. Elizabeth then says, I was suggesting Moonlight Chicken for the next BL. It can be the not as hardcore one, but it's still so good. But still so good one that they can watch. And it's only 8 episodes, so we can get another BL sooner. It's a win-win. NCT pun. For all of us. Thank you, Elizabeth. Win-win. Get it. Also, this is such a cute fact in the scene on the basketball court when the singing starts. It goes back and forth between Gun
singing and Tinn singing, then they start to harmonize together. I just think it really fits the scene because it shows how they are a good communicating couple, and then the harmony shows how much of a good fit they are. And the person who is singing when the forehead kiss happens after the competition is Tinn. I love his voice. Okay, thank you, Elizabeth. Thank you. I mean, maybe I love the fact that Moonlight Chicken's 8 episodes. That would be really fun. Yeah, right. Actually. Hopefully it wins. BL Bestie, David, take it away. I feel like I read a lot. I got you. One sec. I was writing down this recommendation just because I really like this. So, guys, give me a second here, cause David working. We love that. Okay. Put in work. Okay. Elizabeth Saravello. That one, right? Yeah. BL Bestie. Oh, BL Bestie. This is one of my favorite episodes purely because of the absolute crackhead energy in it. From Tio being convinced that Gun and Sound had a little side thing going on to Gun getting hammered off of sake. Yo, sake doesn't have that much alcohol though. And of course, Tinn's wild hormonal teenage imagination going crazy. This was so much. I can't believe they had sake at school. That's just funny. And of course, Tinn's wild hormonal teenage imagination going crazy. The cook. This was so fun to watch. Kids being kids at the end of the day. So I love. Yo, not only do they have a grill and shit, they brought sake to cook. That is so extra. Oh my god. Okay. On the other side of things, I love how mature and open-minded Gun and Tinn are at such a young age. Like the conversation they had at on the court after walking around the school was so refreshing to see, especially for a BL. Any other show would have taken the opportunity for Gun to be upset about Tinn missing his performance and likely dragged out the issue for multiple episodes. I'm not gonna lie, that kind of reminds me of Bad Buddy, which a show I love. But just like creating issues like that is so on point. But Gun was so understanding and supportive of Tinn's future and education. Such a well-written and developed characters. I love them with my entire soul. We also got some development from Wind and Sound, which I gotta say is one of the highlights of the series. I'm such a slut for enemies to lover tropes. Yo, have y'all seen that video? David's just a slut. I'm a slut for a lot of things. Not just a slut in general though. Have y'all seen that video of like this girl that's getting mugged by this robber, and then the robber's pulling it, and then she starts like pulling her purse. She starts crying. This is like in a security camp. The robber's like running away. He's like goes back. He hands her the purse, and then they start making out. Like I don't know how real it is. It looks mad real. Like it looks like a security camp got this. Is that the type of trope you like, huh? So the chemistry storyline had me hooked from the get-go. Lol. I love that we're getting more of them, and their development will continue to grow as they get closer and have more cute moments. Win in Satan Sound became my obsession when I watched this series for the first time. There were another series called Fish Upon the Sky, but they were not a couple in that show. It was a series from about 2 to 3 years ago, and I shipped them so hard even back then and had almost given up hope of them being paired together until this show came out and gave me everything I ever wanted. That's like if we ever got a show and just like Y and Corn just happened to be in the show and then they got shipped. That would be fucking amazing. So when it was announced they would be the second couple in the series, I was beyond excited, and they delivered so well. This show is almost over. Just a few more weeks left, and it's always a bittersweet feeling when y'all complete a series. It honestly goes by so fast, and before I know it, you're done. But nonetheless, I'm super excited to watch these last few episodes with you. Also, where do you put suggestions for new shows at? Do y'all make a separate post for it? Let me know. Thanks. We asked for it on the post, right? And then we make a poll afterwards. On the top liked ones on there. That's right. So when you guys suggest, make sure you guys read the other suggestions and like them, because we go based off the likes, not how many times it gets suggested. That's based off the likes on usually the first couple of suggestions, they get the most likes because they're like first there, so most people see them and like them. So it's not about getting your suggestion in, like the comment in. It's about liking the suggestions that you like. That's and if you don't see that suggestion,
then you can put it in, and then hopefully people will like it and go based off that. Anyway, let's continue. Yeah, we have a celebrity commenting, dude. Oh yeah. Wait, what? Next comment. Do I read next comment? I got you. Oh, okay. Hetchen's girlfriend, Real Hetchen's girlfriend in the room, by the way, yo. I was so confused. Hetchen's girlfriend, welcome. It's so amazing. Tell us how Hetchen treats you. All right. I've been trying to wait till you guys upload all the reactions to the show, but it's getting more and more tempting every day to just watch it. But I'm gonna try to keep holding on strong, and I hope at the end you guys will relate to the love I have for this show. Keep the work up, guys. Yes, Hetchen said to greet you back. Thank you, Celine. Tell Hetchen was good. I was so confused what you meant by like what you were talking about, and then I read it. I was like, bro, I saw Celine's name, the real Hetchen's girlfriend, and thank you for sending our message. You know, Hetchen said what's up to us, dude. I can die now. I can die happily. Thank you, Celine. Take care of our mans. Take care of the mans. SJ then says, OMG, this is my favorite episode so far. I actually refused to watch this show for a long time because I got sick of school, college, BL plots, and I was expecting this to be the same predictable storyline. Then I got peer pressured into watching this, so I watched the first 2 or 3 episodes and put this show on hold for a while. It was cute, but it didn't interest me very much. When I found out that you guys were going to be watching the show, I just decided to tag along and see how it goes. I'm happy to say that I'm pleasantly surprised by how much I'm enjoying the show. Is this super plot intensive? Not really, but it's definitely something to watch when I don't want to focus too hard. Exactly, it's a fun show to watch. Love that. Yes. Thank you everybody for commenting. Make sure you comment down below. Rock. We read all your guys' comments. Thank you. Right. Yes. Let's get into the episode. Let's go. Where do we leave off on? Let's hop on, bro. Okay. Oh shit. My bad. You are the bane of my existence. Love you, Bill. By far. Don't make me do it again, okay? You know what's funny? It's not even loading anymore. I have to do it. Sorry, oh, babe. Shit. It's not. Yo. What happened? Quit playing. It's not working. You broke it, you prick. And I'm in. Are you in? Yeah, I'm in now. Cause I'm in. I wonder why I wasn't. Wait, pause. There we go. Curve. There, leave it there. Yo, you. Hello? Yeah. Hello? Your mic left chat. Oh. Hello. There we go. Are we good? Ah, excellent. Hello? Excellent. Are we still in sync? Hello? Yep. Okay, cool. Like me and my voice. Yes. Que sí, wey. You ready? Yes. And Raccoon. Oh, word. They spent the night together. Why does he run like that? พวกเราแม่งรอเวลานี้มานานมาก อย่าให้หมูกระทะที่กินไปต้องตายฟรี Oh damn, here's the tease. Boom. Maturity. Oh, spring break. ผมเคยคิดนะว่าชีวิตหนึ่งผมอยากมานั่งโง่ๆริมทะเลกับคนที่ผมรักรอบตัวมีเพียงหาดทราย Oh, getting poetic. ทะเลสายลม และสองเราแต่ผมก็รู้ว่ามันคงเป็นได้แค่ความฝัน Don't wake up. Thank you, Chinchilla Gang. Damn. คิดว่าเล่นดีว่ะ เชี่ย Holy shit. นี่กูไม่ได้ฝันอยู่เหรอ He's not dreaming? ไม่ได้ฝัน มึงกำลังนั่งฟังเสียงคลื่น With my lover. Oh.
How? Oh, here we go. That scene is still so funny to me. Goddamn. I like this in the song better. Do you really, Kev? Or are you faking it? เธอเป็นใครดูคุ้นๆเธอเป็นใครใช่ไม่ใช่คนที่เคยเป็นนางฟ้าเมื่อวานแค่ไม่นานมันทำไมน่าเสียดาย Now you have a long face. Oh. ทำให้เธอไม่ยิ้มฉันคนนี้ใช่ไหมที่ทำให้เธอโกรธจะไม่ทำอีกแล้วคนดีฉันขอโทษ It sounds like a high school band would write. You know what I mean? I love that. Oh man, this choreo, bro. This is what I'm all about. Oh, hell yeah. Damn. David can do that easy. Go, David. Not today, bro. Not today. Hurt both my legs. Hurt my legs on my way to sit down. Oh damn. Context. One day I will make it all up to you. Well damn. Student president, dude. ฮัลโหลครับที่รักทำอะไรอยู่ครับ รักพ่อว่ะ กูแต่งเพลงอยู่ เข้าใจแหละว่าช่วงนี้มึงยุ่งอะแต่เราไม่ได้คุยกันตั้งแต่ปิดเทอมแล้วนะครับ นี่เพิ่งผ่านไปกี่วันเองไง Interesting, 13 interesting. วัน12 ชั่วโมง Okay. 6 นาทีกับอีก 35 วิ โอ้ยพอแล้วกูรู้แล้วเชื่อแล้วว่าข้างรักจริงอ่ะ แต่ช่วงนี้ He's กู whipped. ยุ่งว่ะ ต้องแต่งเพลงไปประกวดฮอตเวฟอ่ะ ก็เข้าใจได้แหละ กูก็คงจะเป็นฝ่ายเดียวที่ข้างรักอะ ผมก็คิดถึงท่านประธานเหมือนกันครับ อะไรนะ ไม่ได้ยินเลยอ่ะเมื่อกี้ Oh, he's gonna play this game, huh? งั้นฟังดีๆนะ วีคหน้า กูมีเก็บตัวที่บังกะโลของพี่ยักษ์อะ Oh. เขาให้ยืม A bungalow? I wanna know someone who has a ทะ bungalow. เลที่นั่นน่ะโคตรสวยเลยเว้ย ถ้าได้ไปนอน What's a ฟัง bungalow? เสียงคลื่นกับแฟนนะ Oh, my nose itches, damn it. Is a bungalow like a hut on the beach? มึงจะมา Ah. I don't know. Just sounds like it. Sounds pretty accurate. ไปนอนฟังเสียงคลื่นด้วยกันปะ แค่นอนเองเหรอ Oh. ถ้าเพิ่งอยากรู้อ่ะ ก็ไปขอ Oh แม่ให้ได้ shit. ก็ Oh my ข่าวว่า god. คุณแม่ห่วงไม่ใช่เหรอครับ ได้ เจอกันที่ทะเลสวัสดีครับ Mama's boy. You said goodbye? แม่ครับ อาทิตย์หน้าตินขอไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนได้ไหมครับ ตินก็ไม่เห็นต้องมาขอแม่เลยนี่ที่คราวที่แล้วแม่พาตินไปหาอาจารย์หมอ ตินยังหนีแม่ไปดื้อๆเลย โอ้แม่ มันจำเป็นจริงๆอะครับแม่อย่างวันตินดีตินขอโทษครั้งนั้นมันจำเป็นจริงๆครับ ใครไปบ้าง พวกสภาไปกันหลายคนเลยครับ แต่ปกติแม่เห็นตินไม่ค่อยชอบไปเที่ยวค้างคืนกับคนอื่นเลยนี่ลูกทำไมรอบนี้ถึงอยากไปอ่ะ My boyfriend เรา going. ไปแอบชอบใครอยู่ใช่ไหม Oh, she knows. เนี่ย Mother knows ชัดเลย best. วัยนี้มันจะมีสักกี่เรื่องกันเชียว ตินบอกแม่ได้นะลูก บอกได้เลยแม่ไม่ว่าหรอกติน I aspire to be that type of mom one จริ day. งเหรอครับ คือ อ๋อน้องจ๋าที่เป็นเห็นลันยิกแม่ว่าเขาทำงานเก่งดีนะ Damn, คน mom. ดึงใครนั้นน้องไอเดียที่เป็นประสานงานหน้าหมวยๆคนนั้นใช่ไหมเฮ้บอกแม่มาเถอะ โอ้ยแม่ มันเป็นแค่ทริปสะพายครับ ตินต้องไปตามหน้าที่เฉย แน่ใจนะ ๆ ใช่ครับ ยังไงก็ขอบคุณแม่นะครับ ที่ให้ตินไป หลังแม่ที่สุดเลยครับ โอ้ยแม่ Yo, props to the mom for working out, man. You go, girl. ดีนะ Doing better than both of us. Dude, she's got an amazing position
an outstanding son, and she takes good care of herself. Mm-hmm. Damn. She's winning at life. Yeah, winning. And she น่าจะไป hates ละ the ยา band แก้ just ปวด like ที่หมอ us. สั่งให้อ่ะ Dude, for real, yo. Like, damn. That's how you know, like, our age. We're like, เนี่ย wow. ล่วงหน้าเป็นเดือนแล้วเนี่ย โอเค She's got everything แล้ว worked จัด out. ยาไว้กินหรือเปล่า โอ้ยเนี่ยล่วงหน้าเป็นอาทิตย์แล้ว Oh. แล้วเบอร์ฉุกเฉินโรงพยาบาลอ่ะ โอ้ยการจะไปเที่ยวเนี่ยมันควรเป็นม้าที่เป็นห่วงอ่ะฮะ ไปเถอะเดินทางปลอดภัยนะ ม้าดูแลตัวเองได้ เปล่า Oh, behave เป็นเด็กดี yourself. นะครับ ดูแลตัวเองด้วย แล้วก็เดี๋ยวพี่ซื้อนมมาฝากนะ Oh. โอ้ยไอ้ผู้ปกครอง You ตุด butt face นะ bear. คะ มาแล้ว เดินทางปลอดภัยนะลูกนะ I love the relationship the parents have with the kids. Right? It's so healthy. So wholesome. It's totally unlike another BL we know, you know, with some buddies ขวาซ้าย that were on bad ขวา terms. ซ้ายระวังแล้วหยุด1 2 พร้อมจะผมพร้อมไปเที่ยว ดูแลกระเป๋าดีๆนะน้อง ได้ ของสำคัญเยอะนะ อย่าเล่นไม่เล่น ไปขึ้นรถ Wouldn't the principal? แหมรีบไปจริง Wouldn't the principal know that he's not going with the student council ๆ พวกกูรอจนตูดแฉะละ when he sees the student council at the school? พี่ปอตามสบายเลยมึง รถบ้านกูเอง กูเห็นในตินมาด้วยใช่ปะกูเลย Or is You it gotta- spring break type? Hello Okay, we got one member ถ้าอยากลืม of the student เขาอะ council. ก็ให้ไปทะเลกับเราเด้ That's ข something. องมึงฮะมึงมาไงเนี่ย ทำไมอ่ะ กูอยากไปด้วย กูบอกแม่กูว่ากูมากับพวก There it is. กูเลยต้องพา Okay. ไปด้วยนะ One I out love of the fact five. that he came along though. Right? I love seeing him. I love you, Nick. I mean, Mark. พวกสภามันทำเหี้ยเนี่ย เฮ้ย ใจเย็น กูชวนมันมาเองแหละ ไหนๆมันก็ช่วยเราหลายรอบแล้ว Right. เออ ไปกันเถอะ ไปกันเยอะๆอ่ะ จะได้สนุก Aw. ใช่ปะใช่สนุกกัน One day I aspire to come also wearing a rubber ducky floaty. I thought you were gonna say one day I aspire to be the party pooper that sound is. No, I actually want to come in the rubber ducky floaty ready. เขาชอบดูวิว The complete opposite. กูจะนั่งข้างมึงครับ David is the party. He's the rubber ducky party. No. วิน Oh. ไปสาวไปแล้ววะ ติดแต่เลยไม่รู้ Oh. ก่อนหน้านี้ยังดีๆอยู่เลย What is wrong with sound? Because the love triangle ain't it. Mark. This is a beautiful Toyota van. Oh my god. Right, where'd they get it? คิดไว้ยังไว้ตา Oh! โลกมันกลับหยุดหมุนเหลือเอาไว้ตา แค่ฉันและเธอตรงนี้ไม่เท่าไร I don't know, but in Japan they have some beautiful Toyota vans just like this. คิดอยู่อย่างนั้นแล้วเราจะฝันเพื่ออะไรกลัวจะผิดหวังอย่างไรเขาไม่กล้าจะลองเดินออกไปเพราะมองถึงไหนก็ไม่มีจะสายด้วยความอยากจะย้อนกลับไปกลับหลังไปแบบคนแพ้แล้ววันนี้ยังมีเธอ Oh, that is ballsy. Bring your phone out to the beach like that. สายตา Yo, we should have gone with Andy to where he go? It wasn't Cancun. It's where Andy In had a Dominican really Republic. sexy Punta Cana. picture. Punta Cana. Punta Cana. We should have honestly. We would have messed up his picture, honestly. Like holding our tummies. Each other's tummies. That's how we walk. And here we are, back in the present.
present participle. Oh really Take a picture to last longer. คิดว่าเล่น MV อยู่อ่ะ เชี่ยนี่กูไม่ได้ฝันอยู่เหรอ Cute editing. Love the editing. ไม่ได้ฟัง Props to the editor out there. มึงกำลังนั่งฟังเสียงคลื่น With your lover. With your botanga. กับแฟน With your cheeky baby. Your cheeky baby. With your honeysuckle. Damn, I was just about to say. Damn it. I was also interrupted. Damn it. กูไม่มี Damn it. เพื่อนตินมีไหมเพื่อน มีสิ Yo, his name Yo. อยู่ตรง Yo นู้นอะเพื่อน That is Yo เพื่อนโย That's Yo ไปเอาเลย โอเค thank you มึง My swaggly bell. My rico papi chulo. กูขอโทษนะ ไม่เป็นไร เปิดตัวไม่ได้อ่ะ แต่ก็เติมของที่กันได้นะ Oh. Raise the knobs. Oh shit! Whoa. We're leveling this up. Hold on to your purses, They're gonna be everyone. so hydrated, it's gonna be crazy. Where my purse at? Holy crap! Oh damn! Oh damn! Yeah, I'm sorry. Like, dude, K dramas can't top this kind of commercials. Like, they can't. This was so good. Dude, That Volvo commercial that we've มี seen. คนส่ง Not ความ the รัก best. มาให้ the worst ad ever. We're never buying Volvos. Never. Unless we want to die. Wow. Wow. ชื่นใจ Damn. Bottle so good you feel refreshed just by ชื่นใจ kissing มากไหม it. อยากชื่นใจบ้างจังเลยอ่ะ Oh shit. How about we take this step further, open it, drink it, Actually taste it. Oh, and there then it put is. it, backwash it, and switch. Now switch. No. ชื่นใจ Oh my gosh, this ad. That made me want to buy เมื่ it อกี้ less, พี่ honestly. ยักษ์ไลน์มาบอกว่าแถวนี้มีวันหนึงแม่งโคตรศักดิ์สิทธิ์เลยบนอะไรก็สมปรารถนาไปหมด เราไปบนให้ชาคอนเวย์ป่ะอ๋อเหรอ ไปดิ ไปก็ไปดิ ไปดิ I don't know how much the company paid for that ad, but yo, I think they got their money's worth. Right? Not even Canon gets those type of ads. Oh, Whoa. look at this. ดีนะ ที่เดี๋ยวนี้ถนนมันตัดผ่านไปถึงแล้วอะกูไปดูในเว็บมานะ เมื่อก่อนเขาบอกว่าต้องเดินเป็นโลๆเลยมึง ถึงมาถึงที่เนี่ยรอ Wow. เฮ้ยมึงบนได้ปะ ก็เอาดิ กูอยากได้อะไร Oh man. Keep it PG, 10. PG. PG, there's no parents here. Yo, keep that under 13. ขอให้คำอธิษฐานของพวกเราเป็นจริงด้วยเถิดสาธุจัดไป Huh? พาท่านตกด้วยว่ะศักดิ์สิทธิ์จริง ว่าไม่ใช่วะ Where's Buddha at? พระที่ไหนอะเสียงกูเอง Whoa! เฮ้ย พี่ยักษ์มาได้ไงอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งกูมาช่วยพวกมึงมั้ง คิดว่ากูจะให้พวกมึงยืมบังกะโลแบบชิวๆเหรอ ฮะ ไม่มีทาง เวลคัมทูค่ายเก็บตัวนรก Oh. กูจะปลดล็อกสกินท้องให้พวกมึงเอง Oh. What? What? โอ้ย
Wait. What's Piak again? I'm sorry, I don't recall what he does. Do you recall what Piak does? He was the leader of the band before. Before? He's the reason that they set the rules. Remember, he was the one up on stage. Okay, got it. And then his girlfriend was getting harassed, and apparently that's like bad. You know, to try to defend your girl. You know, when no one else was doing anything. Oh yeah, that's so bad. You know, to always make rules to stop that whatever. Yeah. Because the point of this trip is for Gunn. He says gonna practice his skills. They're gonna practice their band skills. That's the point of this trip. That's why he got the bungalow. Well, yeah, so it makes sense that he's gotta train them now. I trained him, but he said a hell camp. So I still. Let's see how much of hell it is, though. Let's see. มาเว้ยวิ่งตามพี่มาน้องพี่ You're making them run? What does that do with music? อย่าเหนื่อย I like how they're all wearing really nice clothing because they weren't ready to. Yeah, I'd be pretty upset if I was sound too. And then there's the other two that are just chilling. เหนื่อยยังอยากพักเปล่าอยากแต่กูไม่ให้พักไปสควอตต่ออีก100 ทีไป 100 squats? จริงเฮ้ย Are you 200 ทีนะเว้ย nuts? จะไปยังไปเร็วชักช้าเดี๋ยวพรุ่งนี้How does this help มึงสวีทได้มา in writing music? ที่ฮันนีมูนกูเนี่ยทำให้มาฮันนีมูนได้ไงวะ กูไม่หนักกว่ามึงอีกเหรอต้องเป็ดกูเนี่ยไม่แตะน้ำเลย My baby tongue hasn't gotten wet yet. เอ้ยพวกสภามาทำอะไรที่นี่วะ He's holding a duck. อ๋อคืองี้พี่คือที่โรงเรียนอ่ะส่งพวกผมมาดูแลเผื่อว่ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยผมจะได้ช่วยได้ไงโอ้โหไอเป็ดน้อยมึงดูสภาพมึงดิอย่างมึงเนี่ยน่าจะมาช่วยดูแล Little duckling. ถามจริงพวกมึงมีเหตุผลในการมาที่นี่ป่าววะแอบชอบรุ่นน้องกูปะเนี่ย เปล่า No. ครับ No. แค่เพื่อนครับพี่ จริงผมโกหกพี่ทำไมอะ พวกมึงบอกจะมาช่วยใช่ไหมครับมึงช่วยกันเองก่อนเลยมึงอะช็อตแรงไปนะดูตลกเยอะใช่ไหมเนี่ยอยู่กูไล่อยู่กับวัวไม่งเฮ้ยสควอตต่อเว้ย With the cow. With the cow? I wouldn't mind. เต็มมั่ว เหลือไปแล้วเมื่อไหร่พี่อะ I like how he's the reason that there's a rule because he couldn't, you know. โอ้ Huh? เฮ้ยพี่ You know what I mean? นี่เราจะซ้อมไปแข่งดนตรีหรือไปตีเมืองขึ้นวะ เฮ้ยบ่นอะไรถ้ามึงคิดว่ามันไร้สาระไม่อยากซ้อมอ่ะก็กลับบ้านไปกูไม่บังคับ Shit, let's go. Yo, we're out. น้ำเลยเพื่อนให้มันรู้ไปว่าคำสัญญาที่มันอยากจะคว้าแชมป์อะมันไม่มีความหมาย Oh. พี่เรียนจบแล้วอ่ะ I already เฉ quit. ดหัวพี่ทิ้งใช่สิ You can't buy me no more. Great acting. Yo. โอ้อย่างนี้ตลอดเลย พอไปท้าเขาเสร็จก็มาดราม่าใส่ พี่ยักษ์ครับ จะให้พวกผมซ้อมอะไรต่อครับ ก็ได้ เดี๋ยวตอนบ่ายอ่ะกูจะแบ่งพวกมึงเป็น2 ทีม ไอ้กันในซาว พวกมึงรับหน้าที่แต่งเพลงประกวดรอบชิง ฮะ ผมด้วยเหรอพี่ ดิ มึง2 คนดูมีความหวังที่สุดในกลุ่มแล้ว ที่เหลือไปซ้อมดนตรีไป ซ้อมเอียงพี่ ผมไม่ได้เอาเอียงมาเลยนะ ไม่ต้องห่วงไอ้น้อง อยู่กับพี่อ่ะ รับรองของไม่มีขาด Is that an evil laugh? He Shouldn't he sounded be like working or going to school or something? He sounded like Wario. He should, right? How does he have so much free time? And money. เป็นยังไง เชี่ย พี่ลงทุนมาเซตให้พวกผมขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหก่อนหน้านี้พวกผมไม่ตั้งใจซ้อมอะขอโทษครับ Not worthy. ไม่เป็นไร แต่จริงๆแล้วอ่ะ เป็นของวงกูเมื่อปีก่อน แพ้ก็เลยขี้เกียจคนกลับบ้าน
ประวัติดูไม่ค่อยดีเลยวะถ้าเราไปเล่นแบบพี่เขาเราจะแพ้ป่าวะ ไอ้วัน He's like, it sounds like bad luck. ถ้าปีที่แล้วกูไม่หัวร้อนอะวงกูเป็นแชมป์ไปแล้ววงมึงเหอะเล่นกูฟังดิ I don't think you got hot-headed, boy. พอเลย What do you mean that's ไม่ได้ enough? เล่นสักชักเลยนะพี่ ฟังแค่นี้ก็รู้แล้ว แต่จริงๆฝีมือพวกมึงมันไม่ได้แย่นะ แต่แค่พวกมึงขาดอะไรบางอย่างไป อ๋อ ผมรู้ก็ขาดในการแต่งซาวด์พี่ลืมเหรอพี่เป็นคนบอกให้มันไปแต่งเพลงนะ ใช่ที่ไหนอ่ะแต่จะเป็นอะไรเนี่ย พวกมึงทุกคนน่ะต้องเป็นคนหาคำตอบเองเว้ย กูมีกันบ้านให้พวกมึงทำ Oh my gosh. Oh, they ใคร do ก็ได้บอกผมทีได้ไหม choreo? ทำไมพี่เขาให้เรามันเต้น cover อะไรแบบนี้ด้วยวะ เอาหน้าแม่งบ้าบอตั้งแต่ให้ไหว้พ่อปู่ชินชิล่านั่นแหละ The holy แม่งบ้าบอที่สุด chinchilla. ด้วยคือกูเลยต้องได้เล่นทะเล แต่ต้องมาสอนพวกมึงเต้นเนี่ยบ้าบอกันไปกันใหญ่แล้ว Like, it's just crazy. ก็ถือว่าตอบแทนค่าน้ำมันรถกูแล้วกัน ได้เลยปอดเดี๋ยวกูจะชดใช้พวกมึงสุดๆไปเลยโอเคป่ะไปให้ของมันมากกว่านี้ได้ป่ะไอโยเบาไปแล้วโยมึงช่วยดิวะโหนี่อะเฮ้ย This is actually such a nice show. It's so nice. He's funny, man. That's a pigeon. That's not a seabird. That's not a seabird, Kevin. Hey, that's a pigeon. ไหนแล้ววะ What's a city bird doing here where a seabird should be? Maybe it's a ก่อนจะคุย city, เรื่องเพลงอะ beach city then. It's a city bird taking a vacation. You don't. Maybe it went south for the winter. Oh. กูชวนมาเองแหละ มันจะได้มาฟังเราในฐานะคนฟังเพลงไง มันจะได้มาคอมเมนต์ ใช่ไหม ใช่ ใช่พักหลังมึงสองคนดูสนิทกันแปลกๆนะ Does that annoy you? มีอะไรปะเนี่ย ไม่มีอะไรอะ ไหนกูแค่อยากช่วยมึงเฉยๆไง ใช่ กูไม่ได้มีเจตนาอะไรแอบแฝงทางนั้นเลย ใช่เข้าใจมากเพื่อน ไม่มี เดี๋ยวกูไปซื้อน้ำก่อนดีกว่า เป็น เนาะไปซื้อน้ำอยากกินน้ำใช่ไหม ใช่อยากกินน้ พวกมึงคุยกันไปก่อนเลย ำ ใช่กูหิวน้ำมากเลยนะ You did not sound if you want your water. It's kind of fudged up. ไอ้กัน กูรู้จักมันมากกว่ามึงกูรู้ว่าแม่งเป็นคนยังไง Oh. คนอย่างแม่งนะ ต้องวางแผนทำลายชีวิต Ah. Like, he's sleazy is what he is. He's a snake. กูจะระวังตัวไว้ว่ะ มาคุยเรื่องเพลงดีกว่า มึงมีคอนเซปต์ไงอ่ะเรื่องเพลงอ่ะ ที่กูคิดไว้นะ Love. ชาวล็อกอย่างพวกเราอ่ะก็ต้อง For แนว rocks ความหวัง like us. ความฝันอะไรประมาณนี้ป่าวะ เอ้ย แล้วตรงกลางนะ กูจะเว้นให้มึงโซโล่แบบ A wicked solo verse, คิ bruh. ดตามปกติอ่ะก็ใช่แหละ แต่มึงไม่อยากลองไปทางเพลงรักดูบ้างเหรอวะ Yeah, sound. โอ้เพลงรักเนี่ยนะ เอ้ยกู The แค่เสนอ character เฉย that ๆ makes the most sense in แต่ this ถ้ามึง whole ไม่อินไม่ world. เป็นไร ใช่ Sound. ไม่อินนะ แต่กูกลัวเพื่อนเราอ่ะนั่งไม่อินว่ะ มึงก็รู้อ่ะเมืองเราอ่ะ มีใครโรแมนติกที่ไหน I wonder why. ไม่มีเลย แต่ความรักมันก็มีหลายแบบนะเว้ย อย่างเช่นพวกแนวหวานๆใสๆอย่างเงี้ย กูก็ไม่อินว่ะ กู Toxic ชอบแนว love. ที่มันแบบ Unrequited รู้ love. หน่อยอะ Lovey love. Tough กู love. ก็ชอบเหมือนกันนะ Tough love. แบบ Mike. ตอนแรก One-sided ตีกัน love. ไปตีกัน That's มา unrequited love. แต่สุดท้ายอ่ะ Bam, Tôi bam, thì- bam, bam. นี่กู Toxic love. Oh. Oh, whoa. เฮ้ย มึงพูดอย่างนี้ หรือว่า เฮ้ย เปล่านะมึงรู้เหรอว่ากูชอบอีวินอะว้าชอบอีวินเหรอ You like Win? มันไม่ได้ยินหมดหรอก Sad. ชอบอีวินเหรอ
อ๋อที่มึงชอบหลบหน้าไอ้วินบ่อยๆช่วงเนี้ยเรื่องนี้เหรอ ใช่ไง เวลาไปอยู่ใกล้แม่งอะ yeah ทำตัวไม่ถูกเลยวะเวลาที่อยู่ใกล้มันอะแม่งรู้สึกอึดอัดเชี่ยๆเลย Love that scene. Love it. Love it. Love it. หรือว่าควรบอกมันตรงๆวะ เฮ้ยทำไมไอ้ตินมันไปนานจังวะ ฮะ เดี๋ยวกูต้องไปตามมันแล้วว่ะมันซื้อน้ำนานจังเลยอ่ะกูค่อยมาคุยกับมึงต่อนะเว้ย เรื่องกูอะ เดี๋ยวกูค่อยมาคุยกับมึงต่อไอ้ ฮะไอ้การเฮ้ยไอ้การไปไหนอะเฮ้ยไอ้การกลับมาก่อน where are you going Damn. That's so rude though. สาวโทษไอ้วินเหรอวะ จะพูดดังทำไมแม่งเครียดกับเรื่องเพลงไม่พอ ต้องมาเครียดกับเรื่องไอ้วินอีก คนเขารักกันมึงจะไปเครียดทำไมวะ สมมุตินะ ถ้าไอ้วินปฏิเสธไอ้สาวขึ้นมา วงแม่งตึงเลยนะเว้ย ดีไม่ดีนะ ถึงขั้นยุบวงเลยอะยังไงก็ให้แม่งสารภาพรัก Yeah, that's what happened when Kevin confessed to me. It was really ugly. แม่งไม่ใจร้ายไปหน่อยเหรอวะ การที่ what มาขนาดไหนเราสอง I don't recall that I think you dreamt that กูก็ bro รู้ He acts it out now. It's fine. กูต้องทำหน้าที่กู you dreaming about me bro อย่างน้อยๆอ่ะ ก็ให้มันจบ Actually, ไป no. ก่อนอ่ะ กูก็เข้าใจแหละว่าสาระมึงอะวงคงสำคัญที่สุด โอ้ยตินอะไรเนี่ยพูดอย่างนี้ดิ ถ้ามึงไม่สำคัญอะนะตินถ้ามึงไม่สำคัญอะนะกูไม่ชวนมึงมาหรอก ฟังนะ ถ้ากูผ่านฮอตเวฟอะ Yeah. กูจะเปิดตัวผ่านเสียงตามสาย Oh, on air, live. เห็นหรือเปล่านะเห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่านะ มึงไม่ทำหรอก ทำมึงโอเคเปล่าใช่เปล่า กูไม่เชื่อ กูสัญญา Damn. dude they're in there like swimwear 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 นี่พวกมึงเต้นครบหรือผีเข้า ไม่ผ่านพรุ่งนี้ไปซ้อมใหม่ โอ้ยแค่วันเดียวขาผมมันจะหักอยู่แล้วเนี่ย โอ้ยขาหักเหรอ งั้นหลังจากที่พวกมึงวิ่งเสร็จพวกเนี้ยสควอตขาเพิ่มด้วย มีไหม มีใครจะเสนออะไรอีกไหมดีไม่มีก็ใส่หัวแล้วละ ไม่ไล่ก็ไป เอาแก๊งแต่งเพลงเป็นไง เฮ้ย ไปไวดีวะ ฤดูร้อน ชื่อเพลงนี้กูไม่เคยได้ยินเลยเนี่ยชื่อเพลงพลาดอกเฮ้ยมึงตลกอะไรกูเนี่ยมึงก๊อปเข้ามาเหรอรู้ว่าพี่แต่งเพลงแม่งยากอ่ะยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าจะเริ่มยังไงอ่ะเฮ้ยมึงไงซาวก๊อปใครมาเหมือนเพื่อนมึงวะเนี่ย ผมพอแต่งได้นิดหน่อยพี่ เพลงสู้ฝันตามสูตรมันก็ไม่แย่นะแต่มึงยังจำเขามาโอ้ กูไม่ได้ยินเสียงมึงในเพลงนี้เลยเว้ยกูอยากฟังสิ่งที่มึงอินจริงๆอ่ะ And what he's into ไปแต่งมาใหม่ is win. he's gotta write about win to win สิ่งที่อินจริง oh he's gonna say it Oh, confession time. Oh, we ain't ready.
doesn't even know. Oh, okay, he's not gonna say it. Yo, he's gonna write him a love song. He's just heavily ใน implied. พวกมึงทุกคนเนี่ยก็ซ้อมกันมาสักพักหนึ่งแล้วโชว์พัฒนาการให้กูฟังหน่อย ให้ซ้อมมีการจะไปเดบิวต์บอยแบนด์มันจะช่วยให้เล่นดนตรีเก่งขึ้นมาไงวะพี่ มึงไม่ต้องพูด เล่นก็พอ มา เดี๋ยวกูเข้าจังหวะให้ มา one two ไป พอ เยี่ยม Great. ดีเลิศเด็กอันดับหนึ่งเอ้ย เดี๋ยวพี่ เมื่อกี้แม่งตีไปโน้ตเดียวเองนะ อันดับหนึ่งเลยเหรอ มึงต้องใช้ใจฟังไว้ยกูรู้แล้วแม่งเพี้ยนเหมือนใคร แต่พวกผมว่าพวกผมก็เล่นแน่นขึ้นนะ จริง อ่ะ I think we got better. สิ่งที่พวกมึงขาดอ่ะ คือทีมเวิร์ก ที่พี่ให้พวกผมไปฝึกเต้น cover ก็เพราะว่าต้องการให้พวกผมพร้อมเพรียงกันใช่ไหมครับ มึงอีกคนในแว่นไม่ต้องพูด สิ่งแบบเนี้ยพวกมึงต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง แต่นี่มันยังแค่เริ่มต้นเว้ย พวกมึงทุกคนยังต้องฝึกอีกเยอะพิวจนครับไอ้ครับ ไม่มีอะไรกูจะบอกว่าฝากดูต่อด้วยไปละได้ครับพี่ เอ้ย ไม่ได้ครับพี่ ไม่ได้ครับ ถ้า He's พี่ like ผ the มดูแล้ว best part of this เมื่อไหร่ผมจะได้ episode. ไปเล่นทะเลอ่ะ เล่นทะเลเหรอ Play in the อยากเล่นทะเล water. เหรอ ใช่พี่ อยากเล่นทะเลเหร His อ rubber ใช่ครับ ducky hasn't เล่น gotten ทะเล wet ภาษาอังกฤษ yet. เนี่ยอะไร สี่ครับ มึงตอบถูก ไม่ต้องเล่นหรอกทะเลอะเล่นตลกดีกว่า เซนส์มึงดีนะอย่างเยลโล่ What? เงียบ ปล่อยกูเบอร์อีกแล้ว Did I just not get that โอ้ joke? ยยักษ์ เพี้ยนอีกแล้ว Call him a jackass. เศร้ากำลังแต่งเพลงรักอยู่อ่ะแม่งแต่งเสร็จอ่ะ เอาไปให้วินแน่เลยทำไมดีวะ How about you write your own love song for your มันอาจ boyfriend? จะแต่ง You เพลง know? อื่นก็ได้ ถ้าถึงแม้ว่ามันจะแต่งให้วินจริงๆอะนะ ก็ไม่ได้ผิดอะไรปะวะ What? แล้วมึงนะ Out of all the Chap ta people đuôi to vịt say vậy. that, I would not expect Nó them to be cua à? gone. จับตาดูสาวเลยไปยิงไปเร็ว ไม่เอา Let him write that song. Oh, ๆนั่นไงไม่ทันแล้ว yo! What the fudge? อย่า God? เลยกูขอ กลับไปเถอะ Oh. ช่วงนี้มึงเป็นอะไรวะ ก็เปล่านี่ มองจากดาวอังคารยังรู้เลยว่ามึงโกรธกูอยู่ From Mars. What are you mad at me? ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้เป็นอะไรอ่ะมึงไปแล้วนะป่ะกูแต่งเพลงต่อแล้ว มึงแต่งเพลงอะไรอ่ะไหนขอดูหน่อย เฮ้ยเอามา ไหนบอกว่าจะแต่งเพลงเกี่ยวกับความฝัน ไงกลายเป็นเพลงรักใสๆวะ ก็กูอยากลองเปลี่ยนแนวดูบ้างไง Well, มึงรู้สึกอะไรไหมอะ รู้สึก oh! รู้สึกว่าไม่เหมาะกับหนังหน้ามึงเลยอ่ะ แล้วขนลุกสัตว์ Jesus มึง Christ. เอาคืนมาเลย คนโง่อย่างมึงอ่ะ ไม่มีวันเข้าใจหรอก เสียเวลาชิบหาย That's the What type was the of time? play fighting you want to do. Yo, what? Oh. Yo. Damn. Don't cry, bro. I know that was emotional. Let's pop in my ears.
Damn. Because I was. You got skills. What else do you pop? You. Damn, that's dirty. เฮ้ย Your pimples. All right. Yeah. Hell yeah. I'm in the prime of my youth. กูเห็นหมดแล้ว I saw everything. อะไร Damn. เป็นกูก็เซ็งอ่ะ แม่งอุตส่าห์แต่งเพลงให้ทั้งทีอ่ะ แม่งเสีย That is trash. เอาจริ That's ง what he กู said. That's what I heard. ไม่แปลกใจเท่าไหร่หรอกถึงกูบอกมันตรงๆอ่ะกูว่ามันก็คงไม่เอากูอยู่ดีอ่ะมึงก็เห็นน่ะกูสองคนแม่งต่างกันเกินไป You're too good for him, sound. Yeah, he's annoying. จบแบบนี้ก็ดี You're แล้ว a stellar character. Sound should get with มึงก็จะได้สบายใจได้ไง with จะได้ไม่มีใคร Tinn's buddy. They would make a cute couple Right. with Mark. With That's his real Mark. name, not the actor's name, but I กู don't know. นี่แหละ I keep thinking Nick. แขกโคชมรมคนแรกเลย He's Nick and only friends, right? Uh huh. Oh! จริงๆอ่ะกูคบกับไอ้ตินอยู่ Oh! Houston, ready for takeoff. He's like, I know you're alone, but Hi. just He's so like- you know. I'm not flexing. เป็นไปได้ไงวะตอนไหนวะเนี่ย คู่กูอ่ะไม่ต่างจากคู่มึงหรอก กูกับไอ้ตินอ่ะแม่งไม่มีอะไรเหมือนกันเลยเว้ย Facts. แต่ความไม่เหมือนกันนี่แหละทำให้กูสองคนอ่ะมาถึงจุดนี้ได้อ่ะถึงมึงกับไอ้วินอ่ะจะต่างกันแค่ไหนอ่ะก็ไม่ได้แปลว่ามึงสองคนอ่ะจะพบกันไม่ได้เชื่อกู What's up, bro? Oh. I'm trying to get to my chin. I thought Kim was gonna tell me a secret. กูเปลี่ยนใจละ He just smacked his lip. เพื่อแต่งเพลงนี้ให้จบ Look how delicious was that. ขอบใจมากๆแล้วเว้ย I'ma spit now. Someone give that boy his other shoe. Elastic. Like, I want to know something. I got a question. Because, like, why Can I answer do that, Gun and or- Tinn like oh. each other? Yeah. Asking me. Oh, that's a I'm question asking in for me. general if you want to answer. Yo, if you ask me why they love each other, I would say that they are the complete opposite of what they are, and they're like that. Especially Tinn. Because usually when you like somebody, you get to talk to them about things, you know, and stuff like that. All I've heard him talk about is the band. Like, that's the only thing they talk about. That's why Tinn isn't happy. Right? He's not But, happy like- right now. But what if they... I don't know if they have anything in common. You need stuff in common at, like, one thing. Yeah, I don't know. Like, we dissect them right now. What do they have Like in common? They like each other. That's, the only That's thing. what I'm... That's all about. That's all it is. ก็ดีดไหมอีกทีไหม Like, they're cute together and they do cute stuff, but they never actually เป็น talk about anything. You know what? Fuck this relationship. อะไร You I'm noticing that because he said it. failure. Because he was like, I noticed in the moment when he was like, oh yeah, me and Gunn are complete opposites, but we made it to this point. I'm like,
what did y'all make? Because I don't know if they made anything. They just like each other and they flirt with each other about how they like each other. But you guys get what I mean when I'm like, there's nothing they talk about apart from just it being cute. Because, like, let's say you and Liz, you guys talk about things, right? Talk about each other's day. Y'all make each other laugh, right? Stuff like that, right? Mm-hmm. Like, that's how it got to the point where they're married, right? Mm-hmm. Like, that's how you build a friendship and then obviously a relationship. But they haven't done anything. Like, he liked them because obviously he thought he was cute, which is, valid. It's a valid reason to like somebody. But then after that, he just was kind of helping him with his band. That's been the epitome of their relationship. Him helping him with his band. That's not a relationship. Anyway, welcome to my TED Talk. Another city bird out there. เป็นแต่งงานดีกว่า A pigeon. น่ารุนปล่อย Don't get married, we're gonna get a divorce anyway. I may just like overlook some things maybe, but let me know down below. Maybe I'm getting mad for no เพราะ reason. ตัวเราไม่เหลือใคร เฮ้ย อันนี้ดี กูเริ่มได้ยินเสียงมึงออกจากเพลงแล้ว แต่งต่อ กูรอฟัง ขอบคุณครับพี่ รอฟังนะ ไอ้ซาว What does he look like? He's like, Oh. นี่ขนมปังที่มึงชอบ กลัวมาฝาก Oh. กินเหลือ Oh. ส่วนเนี่ย กูตั้งใจซื้อมาฝาก oh, you got him water, dude. I'm seeing so much water, I really gotta piss. Like, oh my gosh. Like, damn, I've never wanted water so much in my life. นี่คือวิธีง้อของมึงเหรอ ไม่เหมาะกับหนังหน้าอย่างมึง Oh. Oh. My gosh. I didn't know water needed this much of a commercial. ใจน้อย Whoa. For the water. หรือว่าหากันแล้วนะ ไม่หรอกมึงพูดถูกแล้วแหละเพลงรักใสๆอ่ะมันไม่ใช่ตัวกูเดี๋ยวกูจะแต่งเพลงใหม่ จากความรู้สึกของกูจริง Oh, damn. Is it gonna be erotic? I don't know. If it's not a love song, what else are you ๆ จะรอ feeling? ฟัง You're in high school, just turn behind you.นอนไม่หลับหรอ ดิวะ ไอ้สาวแม่งเล่นแต่งเพลงเสร็จแล้ว กูยังแต่งไม่ถึงไหนเลยเนี่ย ดูหน่อย เมื่อรักฉันเกิด เล่นของสูง ก้อนหินละเมอตกหลุมรักรอบพี่ร้าน Love you 1 million. ช่องกับคุณ Ah. นี่เนื้อเพลงหรือรวมที่ชื่อเพลงเนี่ย กูก็เอาเพลงรักที่กูชอบอ่ะ These just เขียน match. ใส่ไว้ในกระดาษนี่แหละ แล้วกูก็จดลงไปในเนี้ยเผื่อจะได้ไอเดียใหม่ ถ้างั้นนะ มึงขาดเพลงคืนนี้ขอหอม Oh. อ๋อ That's a good one. That's a good one. I love that word. Yoshi. Jot. Let me jot it down. เพลงนี้ชอบ By Playboy. แล้วก็จูบ Kiss by Kiss. ของ Jet Setter ไม่ใช่ No.
จูบของกูอะ Oh Mr. Rizzo เนื้อเพล Kiss งก็ by จะประมาณ me ว่า Kiss by ข these อจูบ lips ได้ไหมไหนๆก็เปิดตัวแล้ว Kiss by yours truly โอ้ตั้งนานอะจะเล่นแค่นี้เหรอ พูดจริงเว้ย Yo, is this gonna be their first kiss? I forgot they kissed already. This is the first kiss. Oh my god! Oh my god! It was not. You lied. หยุดชีวิตไง Ah! เพลงใหม่ที่กูจะใส่เข้าไปในนี้อะ Stop. มึงไปได้แล้ว Come on, make a quick comeback. Come on, Tinn. Think of a song title. No. แต่งเพลงต่อเลยเหรอ What's going on? No, something's gonna happen to mom. No. What? Oh no! The mom. Oh, nice. Oh no. โทษนะคะ ไม่ทราบว่า What could happen from ได้หรือยัง here? คะได้เลยค่ะ Tell her. Be like, I'm sorry. I'm just feeling not feeling great right now. ดีนะคะ ปกติครูจะกินร้านติดกันกับโรงเรียนนะคะ แต่พอดีวันนี้เขาปิด No. นี่เพิ่งรู้เลยนะคะ เนี่ยว่าตรงข้ามโรงเรียนก็มีร้านกาแฟด้วย ดีใจ That's ที่หมอ crazy. ชอบ Right นะ across the คะ street. You never knew. เป็นผู้ปกครองเหรอคะ ใช่ค่ะ Oh boy, I was afraid of this. Oh no. น้องกัน Ah. บังเอิญจังเลยค่ะ พอดีลูกชายครูก็เรียนห้องเดียวกับน้องกัน Oh, ด้วย she knows. ชื่อติน She นะ knows คะ Gunner, ไม่ right? ทราบว่าแกเคยพูดถึงบ้างหรือเปล่า รู้จักเลยค่ะ ตินที่เป็นประธานนักเรียนใช่ไหมคะ Oh boy. เขาชอบแวะมาที่นี่บ่อยๆ ค่ะ บางทีเนี่ยยังมา This was our mom's, but at an employment line. It was adorable. ช่วยขายของ It was so true. True story. This was They were like, I saw David's เห็ mom. นเคยเล่าให้แม่ฟังเลย I ค่ะ saw Kevin's mom. เสียดายนะคะไอ้ Adorable. การ I มัน love ไม่ that อยู่ story. มันหนีแม่ไปเที่ยวทะเลอะ Oh. น้องกันไปทะเลเหรอ Oh. คะ ตินก็ไปทะเลเหมือนกัน ไม่ทราบว่าการเขาไป Wait, was it because they were both lunch ladies? So in the summer, Yes, They- yes. they In the go do that, summer, right? they Yeah. got unemployment, so they got to go to the employment line. That's Yeah. where our moms met. What an adorable story, you know? I was like, I wonder why they were both there at that same time. It's because they were both lunch ladies, so they go to pick up in the Yeah. เห็นเขาบอกว่า เขาจะนั่งรถ Our moms were hardworking people, okay, guys? เดี๋ยวครูต้องรีบไปประชุมแล้วค่ะ Well, you wouldn't get unemployment unless you worked for that unemployment. อ๋อสวัสดีค่ะ It's just funny though. I used to think that a lot, like when we did our taxes, bro, like we could pick up unemployment, but that taxes isn't included when you're like self-employed. Nah, bro, I don't provide that for you, okay? มาก วันนี้พอแค่นี้แหละ I did แล้วพวก talk มึ to งทุกคนก็ไป HR. ทำการบ้านของตัวเองให้เสร็จ คืนนี้จะมีสอบไฟนอล I fired him.แล้วถ้าสอบไม่ผ่านอะพี่ Dude, that dude in his tank tops, มึงและ he มึง looks ทุกคน really ไม่อยากรู้หรอก He's just constantly wearing them. Uh-oh. ชึบเฮ้ย เร็วๆดิ He's so annoying. Right? Oh my กูดีล god. รีสอร์ทไว้แล้ว Someone give him like ที่นี่คือสนามสอบไฟ a นอล bad shrimp or พวกมึง something. ทุกคนต้องขึ้นมาโชว์บนเวที หรือว่าจะให้ทำอะไรพี่แท้ขึ้นไป That เล่น tank ดนตรี top ก่อน styling though. แค่เนี้ยกระจอก กระจอกจริงด้วยกระจอกจริงด้วย ใครพวกมึงเล่น กูให้พวกมึงเต้น และกรรมการคือแขกทุกๆคน
ถ้ามึงทำให้แขกอะไหลขยับไม่ได้อะพวกมึงทุกคนสอบตก Oh, we got a full house tonight. กูเชื่อว่ามึงทำได้นะเว้ยเพราะมึงมี area ดี there's no way Full beach area, วัน square นี้พี่ lot. จะแซม make it happen เว้ย a whole lot ไปเว้ยขึ้นโชว์ เอาเว้ย All right, go out Chinzilla. there and make me proud gentlemen All right. Someone's really excited. Oh, damn. Wow. Yeah, I've been just picking up pieces of you. They're not even watching. Turn around. At least I watch the performance, man. Turn around. why is she moving He's not even looking at the performance. That dude gets it. Yo, she can't be bothered. She's got a food to eat. Okay, there we go. yo is going he goes hard Oh, damn. They respect that floor. I like that. There's, you know what? I like the accuracy though, because they're in high school. They're not gonna be dancers. This is like the beginning to any survival K-pop show we've ever seen. You know? As everybody gets rejected. Yeah. Like when half of them leave. Yeah. Damn, I really want to see watch. potential. Do you think there's a new show with like a survival group? I wanna see another one of those. They're so good. That just brought me back, man. Right? It made me So want to good, watch yeah. it. It made me want to watch yeah. it. If there's a new one, let us know because we will. Let us, we'll please. make- Yeah, that'd be awesome. เฮ้ยพวกมึงอะถ้าเต้นดีขนาดเนี้ยมึงเตรียมชื่อดอมไว้เลยพอน Oh, it's a pass? Oh my god. Hey, they gave effort, David. David's like, I would have failed their ass. Dude, I'm like, are we really judging or what? You know? You're like, I'm disappointed by this judge. I failed the judge. ไอ้การเป็นแต่งไม่เสร็จเหลือแต่มึงไร้สาวถ้ามึงทำให้กูขนลุกไม่ได้มึงสอบตก What about guns? There's so much pressure on one dude. Give us chill Dude, sound. he's about to calmly tear up the house. He's about to serenade his boo. His cheek His baby. sour boo. ผมพูดไม่เก่ง ผมขอใช้เพลงนี้ Oh. His vinegar flavor. คนหนึ่ง Cheeky baby. Ooh. Want to dedicate it to my shawty out there. Kitty baby. เธอไม่ใช่ฉันเธอจะพอนึกออกไหมว่ามีใครอีกที่จะรักเธอและเธอไม่ใช่ฉันใครคนไหนที่จะมองว่า You're gonna be alone, baby. เพราะมีแต่ฉันแค่ฉันเพียง My god, how much do I love that scene though. ที่จะรู้จักและรักเธอแบบนี้เธอไม่ใช่ฉันแล้วจะเป็นใครหาคนที่อยู่ข้างๆเธอมองเมื่อไรที่ก็เจอมันคือฉันใช่ไหมไม่ต้องถามก็รู้ว่าฉันคิดยังไงแต่เธอไม่ว่าเธอจะรักใครเธอ
เธอจะเป็นยังไงฉันก็รับมันได้ทุกที่ไปก็ไม่เท่าไรมากกว่านี้ก็ไว้สบายสบาย What the fuck is Gun looking at? วันที่เธออารมณ์ร้อน He's like ที่แอบร้ายฉันแค่มองว่าน่ารักเท่าไรก็ไว้ละเลิกสิ่งที่ดีไหมล่ะ You Nailed it มีแต่ฉันแค่ฉันเพียงเท่านั้นที่จะรู้จักและรักเธอแบบนี้ถ้าไม่ใช่ฉันแล้วจะเป็นใครหา Oh, I like this song. One of the few from the series that I like. There's a lot of things I don't like about the series, dude. Like the main relationship. คนที่อยู่ข้างๆเธอมองเมื่อไรจะกอดเธอมันคือฉันใช่ไหมไม่ต้องถามก็ It's not about the actor's nostrils that just talk to him. He just continuously flares them. They give me breath. เธอจะรักใครถ้าไม่ใช่ฉัน Change that line. Wants his cheeky baby. And he's not taking it for anything. That was very nice. Actually, very nice. Oh, Gun is back. ไอ้สาว What's this? กูฟังเพลงแล้วกูรู้สึกเหมือนโดนด่าว่ะ Continue to freeload. Why do I feel attacked? ชัดขนาดเนี้ยมองจากดาวอังคารยังรู้เลย Damn. But he's not on ถาม Mars. ทำไมถามจริง My guy can take hints. มึงจำตอนที่เราซ้อมตีแบดกันได้ปะ That was a hell of a match. That one. I love that. I love that take though. Oh. เฮ้ย ฝนตกว่ะมึงได้เอาร่มมาด้วย คนอย่างมึงพกร่มมาดิแปะ ขนาดสีเสื้อมึงยังใส่ผิดเลย เฮ้ย Oh damn. ขอไปด้วยดิ Hell no. ไป อันนี้ของกู มึงอย่าหวังเลย Oh. เอาเฮ้ยสาววิมึงอยากจะทิ้งกูเหรอ ถ้ากูกลับบ้านเปียกทำไงอ่ะไม่สงสารกูไง กูเดินกลับบ้านเปียกฝนไม่สบายทำไง And get ว้าย sick. กูบอกแล้วไงว่าร่มมันเล็กอะ ไปไม่ได้แล้วเนี่ย2 คนมาดีเลยไอ้ระวังนะ You know, they say that, but then both of you get wet on the shoulders. Yeah, his shoulders are already wet. I think he's already wet. I see his hair dripping. Like both of you. โอ้ยเนี่ยกูเปียกหมดแล้วเนี่ย Yeah. เอ้า It sucks. เปียกเหรอ ดีเนี่ยมึงดูดิ ต้องมันเล็กเหรอ ไม่เปียกละ His ass is gonna get wet. เป็นไรเขินเนาะอะไร ใครเขินมึงไม่หัวใจเต้นเร็วอ่ะ Damn, dude. Romantic AF, man. บางทีเรื่องแบบเนี้ย แม่งก็ไม่ได้มีผลนักหรอก He's like, but I did it for a reason, though. แล้วถ้ากูจะบอกว่า กูไม่เคยรู้สึกใจเต้นกับมึงเลยอะ God damn, that was kind of.
เราก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม When the worst they can say is no. หรือทำไม หรือรอบนี้มึงเป็นฝ่ายที่หนีหน้ากู ไม่ก็จอกเหมือนมึงหรอกนะ When the worst they can say is no, damn. อะไรที่กูไม่รู้อ่ะ กูก็จะลอง This So is that one's a gonna be yes? this one's gonna be a toxic หมาย one. ความว่าไง See it right now. กูอยากรู้ว่าความรู้สึกใจเต้นที่มึงว่า มันเป็นยังไง มึงสอนให้กูรู้จักได้ปะล่ะ Oh, he said, "Teach me how to love." Teach me how to Dougie. Teach me. มึงแน่ใจ Oh ว่าจะ man, ให้กูเป็นคนสอน แน่ใจ it's gonna be his love teacher. มึงคิดว่ามึงทำได้ปะล่ะ จะลองดูแล้วกัน It's like that song from Tierra Canela. No one knows except him. ที่วิธีจีบมึง Joven profesor Con de Luca. amor. กูจะจีบมึง จนกว่ามึงจะใจเต้น Damn, that's some Pat type of move. กูไม่กลัวมึงหรอก Not afraid of you or your love. มึงรอดูได้เลย Who's gonna kiss first? Which ship? กูไปคุยกับไอ้ซาวมาแล้ว มันบอกว่าเพลงนั้นน่ะ มันแต่งจากเรื่องราวของตัวมันเอง ถึงมึงเอาไปร้องอ่ะมึงก็ไม่อินหรอก มึงต้องหาเพลงของตัวมึงเองเว้ย โอ้พี่ มันจะแต่งไม่ทันนะดิ พี่เชื่อป่ะ ผมยังแต่งได้ไม่ถึงประโยคเลยอะ Damn. กูเชื่อว่ามึงทำได้ กูไม่ได้กดดันนะ แต่อนาคตชมรมของเราอะอยู่ที่มึงแล้ว It's not his club anymore. Live your life, man. You're out of high school. I don't know. He just annoys me. I think I have problems with this drama, dude. Would you go back to your cross country club and be like, guys, you're not following the rules? You know, I would love to go back and help that poor cross country club. They had no support. ไปนอนก่อนไหมมึง It was so I sad. stand corrected. It was so sad. ให้กูไปนอนได้ยังไงล่ะ You just inspired เล่ me, นพูด Kevin. ซะขนาดนั้นอ่ะ All they did was run, and no one saw them. No one แต่ง saw. เพลงแม่งยากชิบหายเลยว่ะ The other schools had like 4 coaches following them on. It's amazing. เพราะมึงใช้ตรงนี้ You could, you gotta use these. Depends on what kind of song you wanna write. What Use kind a little love bit of song. muscle. แต่ I'm pretty sure The Weeknd uses a different part to write songs. So true. ทำไมจะทำไม่ได้อะ He's like, let me teach ya. It's like attitude. Thumb down. There we go. Oh. Oh shit. มีได้ไหมฉันเลือกอะไรได้ไหมฉันเลือกไม่ได้ยังแค่ขอเป็นตัวเลือกให้เธอให้แล้วกันใจมันพาไปรักเธอก็เธอไม่ได้ทำตั้งตัวอยากจะขอใจเธอรักแต่ฉันรักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงไม่ยกยกหน้าเรื่องจริง Oh, I like this. ก็ไม่ใช่คนใจคุณและคุณเท่านั้นที่ในใจวันไว้โปรดส่งเธอให้มารักฉันที What I feel like the mom's about to barge in. Like both moms? Probably. I thought maybe his mom, since he's more mama's boy. But yeah. You think she's gonna tell her that like he's at, you know, at a getaway? Because he only said the student council.
ตกลงฉันเลยรักเธอแค่แค่ทุกครั้งตอนที่คุณยิ้มมา Aww. ใจมันละลอยอยากจะได้ที่พักพิงจะให้ฉัน move ไปไหนไปหาเธอและเธอจะรักฉันได้ I like that he's just musically inclined. That was cute. I like that he's actually better than Gun. That's what I'm saying. He's not the one in the club. He's not only musically inclined. He wants to be like, well, he doesn't want to be a doctor, but he's gonna be a doctor, but he's like really musically inclined. He's superior. มันเขียนไว้อยู่ในนี้กูแค่ร้องมันออกมา It's แค่นั้น clavicle. จริงมึงก็ทำได้นะเว้ยมึงลอง Listen to the beat. Listen to the rhythm. The rhythm on the street. Listen to your heart. Right. I don't know where I'm going, and I don't know why. That's banger. Oh, notice the hand on the thigh. Lower thigh though. Keep it respectful, David. Basically upper knee. Basically, his shin. เฮ้ย No. กูลืมชื่อเพลงรักเพลงหนึ่งไปเพลงชื่อจูบRight, back to that song. มุกเดิมว่ะ อะไรกูพูดจริง พูดจริงๆอะ Maybe a kiss will inspire him, you know? เราก็อยู่กันสองคนแล้วอะ Oh boy. Are we gonna get it? It's right now. Oh boy. And oh, Jesus Christ, man! He said not today. Not today. เธอนะอะไรวะ พอเอาจริงแม่งก็ไม่กล้าเลยวะ It's a good lyric right there. Oh, Yo. they're gonna practice. What? It's like that song by Katy Perry, Hot. And I'm cold. You're yes and I'm no. Okay, baby steps. I like it. When Me David gusta. asked me to kiss me, I had to shut him down. I was like, not today. We never did. So this reminds you. I'd be like, dude, no. It's because Kev had like really like duck lips back in high school. It was awesome. He got him taken off. Not that desirable. Relax. กูเจอมึงไปแล้วนะ You've been marked. ต่อจากเนี้ยทุกเพลงที่มึงเขียนลงไปอยู่เนี้ยจะเป็นเพลงรักทั้งหมด เพราะว่ามันมีความรักของกูอยู่ในนั้น That was actually very cute. Timing and subtitles brought to you by the Chinchilla Gang. The That was corn cute. prom. That was a fun Adorable. episode. ก็ซ้อมคนเดียวไปก่อน I'm spoiling myself. That was a very chill, fun episode. I freaking love this drama. As someone in the comments said, it's just such a feel good, easy watch. I love it so much. Not that complex. It's just so nice, man. It's Who's very gonna kiss simple, first, very though? innocent, you know, like their love. Like, Yeah. because I was thinking It's about what like- I said in the middle of the episode where I'm like, Yeah, where you just In middle ruin school. the fantasy. but it feels like a middle school, not very high school, but it's also their first relationship. So that's why maybe, where you kind of just like each other because they like each other, you know? That's what I thought.
Yeah, I think you're treating it as if they're about to like have kids and marry, but as you said, it's like a high school type of relationship love where you're not really worried about what the personality is gonna be like after high school and after college. Basically, I think the relationship is dead after high school. That's Guys, my hopefully take. you enjoyed their reaction. I'm gonna have a stern talking to with Kev. Either way, we'll see each other in the next episode. See you later, Catch you on the flip side. Bye.